Merhaba arkadaşlar, Kalp TV'ye hoş geldiniz. Bakın sizlerle tuzla ve deterjanla slime yapacağız. Deterjanı önceden koyduk biz. Çünkü gizli yapacağız. Bu aramızda sır kalsın, tamam mı? Sakın anneme bir şey demeyin. Gizlice yapacağım. Deterjanı koydum. Şöyle bir... Dur öyle çalkalama. Hadi gel karıştır artık. Şimdi karıştıracağım. Ama tuz az dök çünkü tuz eritiyor. Evet arkadaşlar, tuzu az dökün. Deterjanı ne kadar yapacaksanız. Ben de biraz karıştırabilir miyim? Dur. Önce bunu karıştırayım. Deterjan biz kabı küçük yaptık ki kolay saklayabilelim diye. Ver biraz. Ben karıştırayım. Arkadaşlar şöyle. Gerçekten oluyor. Evet arkadaşlar. Bu haksız slime. Sabun mu? Deterjan. Deterjan ve fark etmez. Deterjan fark etmez. Deterjan ve tuz. Arkasıyla yapsak daha iyi. Tuzu çok az. Biraz tuz istersen. Evet, biraz tuz döktüm şimdi. Ver tuzu ben döktüm. Ver ben karıştırayım. Tamam, şimdi karıştır biraz. Tut sana tuz yeter. Arkadaşlar köpürdüm. Köpürünce zaten olmuş demek anlamına geliyor. Emin misin? Evet. İyice karıştıralım artık. Ama yani buzluğa atınca oluyor. Buzluğa atınca oluyor. Ama annem buzlukta görür. Ben söylerim anneme. Görünmeyen yerde yapıyorum. Anneme söylerim. Söyle ya, ama daha sonra söyle. Ben hep böyle yaparım. Biraz da ben karıştırayım. Daha dur. Ben biliyorum. Jöle katalım mı? Jöle katılaştırayım. Ve arkadaşlar jöle. Evet. Şöyle bizim slime gibi pembe bir jölemiz var. Hatta acayip katı. Ver. Hemen kat. Ben de karıştırayım. Sen karıştır onu. Dur. Arkadaşlar. Kaşıkla. Tamam. Neden sessiz konuşuyoruz bilmiyorum ama. Dur be. Sen bir şey yapma, ben karıştıracağım. Tamam, sonra da ben karıştıracağım. Tamam. Arkadaşlar melek yapamadı. Oluyor mu? İyice sıvılaştı. Sabun katalım. Sabun zaten çok sıvı, bence katmayalım. Ver bize. Ben bir kez sabun kattım, oluyordu. Bir kere basacağız. Sıvı sabun olacak arkadaşlar. Acayip sıvı hem de. Çok sıvı olması lazım. Neden? Yani olur, ben biliyorum. Böyle mi? Dur. Deterjan biraz daha mı? Böyle yeterli de sen fazlasıyla jöle çok az oldu. Az mı? Hı. Sen kaç jöleyi? Dur, tableti ben tutacağım. Acayip az oldu be. Fazlasıyla. Ama kap küçük. Arkadaşlar. Hadi bir jöleyi koy kaşıkla. Sadece jöleyle yapsak, bunu döksek. Arkadaşlar sadece jöle yapacağız. Vazgeçtik. Sadece. Arkadaşlar özür dileriz, sizi de oynattık. Aynen. Çok özür dileriz arkadaşlar. Jöleyle iyice bir karıştıralım. Sen ben iyice katlayayım. Tamam. İyice çok koyacağız arkadaşlar. 2 kaşık. 2 çay kaşığı. Ben biraz karıştırayım, sonra hemen sakır. Evet arkadaşlar. İyice kapatalım. İyice olmasın. Kasıyla oldum. Evet arkadaşlar. İyi oluyor. Arkadaşlar yemin ederim çok güzel. Ver. Sen benim elim şu an şöyle ona niye sürüyorum? Şurada havlu var. Arkadaşlar güzel olduğu için biraz. Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bu yarın olur. Bak buzlukta beklet, hemen olacak, yemin ederim. Ben de yapmıştım bir kere, harika oldu. Ne kadar bekleteceğiz? Sabaha kadar beklesin. Hayır, buzdolabında beklet, sabaha kadar beklesin. Biraz tuz katmayalım, yok çünkü tuz eritiyor. Kesinlikle. Bakalım. Bir durdursana, bir dakika karıştırma. Göstereyim arkadaşlara. Arkadaşlar şöyle.
Normal bir de öbür videomuzda gerçek slime yapacağız. Evet. Çok güzel olacak diye hayal ediyoruz. Yani Düşünüyoruz yani. Yapabilirsek annem ama kızmazsa. videoda ben olmayabilirim. Aynen. Belki ben başka bir videoda olabilirim. Çünkü yani her videoda olamıyor. Biraz da ben karıştırayım. Bir dakika. Penceremi karıştırmışım. Ben karıştırmayı çok seviyorum gerçekten. Niye bilmiyorum ama kusura bakmayın. Burada dağınık. İnanır mısınız arkadaşlar yani? Bir dakika. Arkadaşlar nedense Sümeyye'ye kalk edince gıcık kapıyor. Kuzenlerine falan böyle yeğen deyince gıcık kapıyormuş. Ben arkadaşlarıma kalk ediyorum sadece. Mesela Nisa. Yani Şevval. Ama Şevval'le artık küstük. Niye? Neyse biz şu anda slime yapıyoruz. Arkadaşlarla küsme falan konuşuyoruz. Aynen arkadaşlar daldık sohbete gidiyoruz. 6 dakika olmuş. Bayağı olmuş. Gerçekten yapışmıyor arkadaşlar. Biraz yapışıyor da sıvılıyor. Kanki ben de macunu da katsak daha iyi olur diye düşünüyorum ben. Evet arkadaşlar, birazdan bitecek videomuz. Hemen bitecek. Bir elime alayım. Bir deneyelim. Hemen şimdi buzdolabına koyalım. Hadi bitti artık. Tam olmamış. Öbür videoda Dur. ya da yok biraz daha dursun, ondan sonra görüşürüz deriz. Evet arkadaşlar. Size hemen bitirmek istemiyoruz. Sizi çok seviyoruz çünkü. Sümeyye göster. Gerçekten inanmıyorsunuz ama seviyoruz. Çok seviyoruz. Aynen. Krem Ne arıyorsun Sümeyye? Krem katsak. Krem. Olur. Boş ver ya. Krem boş ver. Ama çok iyi oluyor gerçekten. Emin misin? Evet. Tut bir dakika. Krem ya. Arkadaşlar gizli. Annem slime'ı sevmez. Tut şunu Krem. Az da koyacağız, çok da koyacağız. Tam kıvamında. Bu kadar yeterli bence. Buzdolabına koyarsak nefis olacak ve kapağını kapatıp koyacağız. Yoksa da hemen şey oluyor. Kapağı nerede Sümeyye? Koy. Ha o mutfakta. Ben hemen mutfaktan alıp gelirim birazdan biteceği zaman. Şimdi biraz karıştıralım. Evet, çok yapışmamaya başladı gerçekten. Ha? Şöyle bakın arkadaşlar. Köpük oldu ama içinde Nerede? Ben Bir deneyim. İyice eriteyim ben onu. Bir de arkadaşlar şimdi bir yere yaslayacağız. Pardon, ters oldu. Yok ya sen elini. Ben şurayı bir koyalım. Sen de onu göster. Ben hemen şöyle kapağını getireyim. Gizli olacağı için. Görünüyor mu arkadaşlar? Bir dakika. Hadi göster sen de. Görünüyor mu? Bakalım görünüyor. Biraz daha yaklaş. Biraz diş macunu katmayı düşünüyorum. Arkadaşlar. Şöyle biraz arkadaşlar kapağı bulamadım diyor. Kapağı bulamadıysak gerçekten arkadaşlar. Yüzünü gösterdi. İlk defa. Pardon ilk defa değil. Ben şunu. Bir dakika. Arkadaşlar kapaksız yapacağız maalesef. Kapağı bulamadım. Anneme söyleyeceğim. Diş macunu kapalım mı? O çabuklaştırıyor ve slime göstermiyorsun şu anda. Gösteriyor musun? Nereden biliyorsun? Sen bir durursan yerinde. Bu mavi gözüküyor, mavi gibi. Hayır mavi gözükmüyor.
arkadaşlar olmuş ve biraz daha karıştırırsak tamamen olacak arkadaşlar. Ben biraz Arkadaşlar tuz katmak istiyorum Çok- ama katmayacağım. Aa, kapağı buradaymış. kapağı orada. Arkadaşlar kapağı Çok bulduk. tatlı değil mi? Küçücükler. Görmediler. Evet. Ya. İşte küçücük. Dur. Kızarma kapağı nerede? Ha, evet. Çok tatlı. Gerçekten de çok küçük. Şimdi sen kamerayı Arkadaşlar ve bir şey diyeceğiz. Bu slime olmazsa mora dönüşmeye başladı. slime olmazsa gerçekten bize yani yalan söylemiş falan demeyin. Çünkü bazen olmayabiliyor. Hiç denemedik yani. Evet ilk defa ama ben jöleyle Bir- yapmadım. Oyuncak TV kanalından Melike ile Serkan abi var biliyorsunuz ki. Onlar da bazen deniyor böyle olmuyor yani. Onun gibi bir şey olabilir. Yani böyle olmayabilir. Ay ben göstermiyorum slime. Ama onlar bir kere kuru buz deney yaptı. Çok güzel oldu. Ben izledim o videoyu. Kesinlikle güzel. Ben belki yapabilirsem ama yapamam kesinlikle. Yapamam yani. İnşallah umudum olursa yapabilirsem. Arkadaşlar bir dakika şöyle bir dikkatlice bakar mısınız? Bir dakika. Dur. Beyaz gözüküyor ama şöyle biraz geriden. Biraz mora yaklaştı. Ama onlar şu anda bence beyaz görecek. Aynen. Arkadaşlar beyaz görünüyor. Bir dakika. Alır mısın şunu şimdi? Kameraları. İyi görünüyor. Beni zaten görüyorlar. Beni gösterme slime'ı göster. Arkadaşlar. Beyaz görünüyor pek gözükmüyor şu an Evet, biliyoruz. keşke siz de görebilirsiniz. Belki siz görebiliyorsunuzdur pembe ya da mor. Şöyle biraz açık uzaktan pembe beyaz gibi. mora dönüşüyor böyle karıştırırken biraz mor gibi oluyor. Biraz daha mı jöle katsak? Hani biraz daha jöle. Zaten annemle babamız Aynen. Jöle kattık demeyin. Slime yaptık. zaten her zaman yapıyoruz değil mi? Biz. Aynen her zaman yapıyoruz arkadaşlar. Ama çekemiyoruz bazen zamanımız olmuyor. Unutuyoruz. Ama unutmamam lazım aslında. Ve arkadaşlar gördüğünüz Bir tane sana versin nerede? Güzel. Evet. ben size slime göstereceğim şimdi arkadaşlar. Ver ben alayım şunu bir. Sen karıştır onu. Ben de şunu göstereyim. Arkadaşlar bakın. Jölenin etrafından slime gitmiş. Neyse al şunu. Ver. Arkadaşlar. Dökülmek üzere. Çok tatlı. Nasıl? Şirin. Göster bir şey. Ben göstereyim hemen. Boraks katsak daha cıvık oluyor. Sabun Zaten boraksız bu. boraks Arkadaşlar var benim elimde. bu yaptığımız slime şu an boraksız. Ben her gün yapıyorum slime ama kanalımı yani YouTube'a göndermiyorum. Her gün slime yapıyorum neredeyse. Yani YouTube'a göndermiyor çünkü Utanıyorum. utanıyor. Göndermek de istemiyor. Evet, bir de internet yok bazen işte oluyor. Komşumuz şu anda